Kenga ngwengo tundikodiana nelo mapalapa ndaletwa Radio Comunitário ya PK RM Radio Moçambique, tundipagwa apa nelo na msanii wetu wakosolo kosolo district ya kunangadi. Tundikodiana apa nelo pa likajele pa Pemba, tulota tumbangena mwatu manye vyakwashi vyatandile na mwashi manyengedile muziki kulota atumanyi mweni nemba kuna ntandi lota tukumanya lina lyako sana sana lya wanjengi na paka nelo patikana apa kuwanjanga usanii lina lile nyengidati lya L Brown. Kumbukudogo kwanza mora nikumanya ngili mwachi mungu ngili nakuimba kwa. Masanii makuna ngadi ave ni ine muri kunchiti na mene kulota tulote niwalote mashabiki wenu. Ngadialela kulima tubene. Kunangadi kunangadi mwiyo wasanii vakulima voena mene kunangadi vamkumela na mene shili mushilinga loshi vipandi awa atanga na kukweteshe. Nako nangu ni nangu nalyangu Eri Brown. L Brown. Kutokea Eri Brown ngomchema HB ya petu panangadi ambi ngupatikana papemba panguvele hapa ya nangu kuimba ngonde ngibevile livini kuimba na msemeji umo wachema kila ngulinda kwanza nakwenyekea. Yani masanii vambi yani limondalanga na mene bila kukumbila hata munavo. Eri Brown. L Brown. Eri Brown HB. Mapala pandala to rati komunitario ya PK nipagwa hapa na R Brown aka HB kolokosolo ku district ya kunangadi, nkulima wani ngaloshi vakulima vokuti ngaloshi vamanyiki na mene va district ya kunangadi vatimamanya na mene kuhusu upande wa shilimo shilingaloshi apa nipagwa nela hapa na R Brown nela natwaulila naye kuhusu nyanisa nyitandi walokutwaulila hapa wenge na lwimu na kuanza naye kutamani kuimba anatumanya mweni msanii walina R Brown. Ya nangu Eri Brown ila simpa mkaba kana kumanya nsini ngwende na ana kukumanya analia kunya. Ukanava kungumanya nseni mtandi kwema na lwimu ulotongumanjina da. Ya ngolo kumanya ila yangu ni ngumanya. Nangu ngumanyikana lina limwa kunyambika nkupagweselo apa pa radio komunitari ya PK ya kuno kupemba apa nangu ni mpango kulela madengu langu ngumanyikana mene lina limwa kunyambika. Mbeka egwa ya nangu nsini ntando ngwimbi na HT nimani. HT. Ya HT kwa panangadi pa ndio kwa makini sana ile bana. Ndako kuzi yake kuda mara kumbo. Ya unainda kwa mandi wewe. Pale yayokumba. Ya ndio nikafika na lwimu humo nikawakusanya mashabiki hatari sana panangadi pala nikavuma nikamavuma. Panangadi sasa. Panangadi sasa panikatinginia kwanza kumane mbili kimba na best kevi. Best keve pako kwa kulitaji la kunangadi. Pako kwa kunangadi lwimu. Nangadi set. Ya nangadi sasa lwimu luka 20 kinyama. Na best keve. Best kevi piga na mujamaa aje pa lwimu luka 20 luka 20 nikaona hata padisha amna lakele hapo ngukishi mushumushu pagukishi nikapiga na mu na kumamanua zoba lwimu luka 20 luka 20 nikaona da hata ya vita vita nikaona hata paga papemba hapo ya mungu papemba hapa piga na mshombe pala ah mama likawa makini shombe akakubali akangora we ndio nkumanya kurai kusa shindi bala ila tikaba nikaenda kuimba na mshomba kati apa ndimba na vanhu vanji va vanhu ava ndi vali valiwa sana ivo nabo ndikavuma vuma pala. Ya, kumapala pandala letu rat komunitari ya PK tundipagwa nela hapa na msanii H H Brown H Brown ya kana. Eri Brown, Eri Brown. L Brown HB. Eri. R Brown aka HB. HB. Nangari balanganga kenga kwali lwimo lake luthanda nijela na mu X6, lwimo lake la mbili akajela na best kev na lwimo lake la ntatu kajela na msanii walina Na kumamanua na zoba. kumamanua zoba ya kana kod akumamanua zoba na kumamanua zoba weni balanganga kenga dimu kenga diela lopali milengi pepi uti tindiwane kani na yali balanganga kenga kwali andiume lwimo lungi na mishombi kandi kumukengalo na ngoma amuna opata na shombi sani kumene ala kati balangishana lwimo kengalo mujana lumene kana shiko ba mowanyamajira lwimo lwandila na sani kumene kenga shombi. Lwimu kenga lula ya mashabiki langu wangu ni kutima namugemo paka ambe ngupali lwimu yongo mbele mushombe lwimu lya makini sana ya paka nilyangu. Manikanga na ya manikanga penelo anatenda shintu kupa kupa mwa lwimu ngoto ngoto kushuti ya pene nikutenda ngulia kwanza kuti ndidango tazanyitwa kuoniko zinu manje ya kunjungi njani ngwepa kunjungi njungiwe kwanza. Ya Eric Brown HB ya ya. Mashabiki langu nikwajuga wanao wanangwambo kange wapagwe na munangu Eri Brown HB patikana papemba hapa awananguli balivi na mugemu kupali paka nayo paka ndulu paka ntondo ya nikuona wasani mashabiki langu nikuone kama mkujibu nyuma na mene ya Na inawishina mashabiki kujira kunyuma ataka kumanyika kwa ndawa kwa namanyika na mene kandi kanalidi kenga mamutangalija apo ndenya na mushomi loteka kushina shinga mudebodi jela shinga masala maki jela shina na mudani na muda oyo wako patikana kumwasikiria pombela magoma kulambika kuya wako mekumalila mwakao kanawa kuvinika mudirati mume kupunda yatike ya kwa dole yako ngona kenga wako nangu kungula wata mwingu vume mwazitando veng'ondo watambo basani bala bakumene abasanii vaigwinyiki vaijini ya vandu valambe nangu nani walambene me vala ila bana ila kwa Mungu lene lene ni mwene hapo mchache nana uika kenga wanao ila chambona mene koda mili vetivele ayo kukalya vangulimila situnuka na lakota tuili kipali baba ni kwanza ata watongo nanga munamba shinu vinu Eric Brown, kenga kenga kwali HB. muda kenga utilele awa tingaloshi kulota kujila kukaja kwenda lakota lakota tingaloshi kwali mpunguiko kwa mutongola mpunguiko sana ya bwana Eh, nangu chitangola kuchidoni kwa muda watulele kenga awa pawaimepo dingona mingaloshi tayari kuyenda vikonyanga yakupa nakanelo kenga dawo wako ndojila kwenda talakota mingaloshi kupima kupa kupata yela kwanja kupika likolabo na basanii kenga awa vangutanguila vangutanguila apa vena sibili chamboni pakulota na wako momo ukaimba lwimu uwiki kuchi kenga kwa wika kinanga mamaki kilibeda band au classic beti kina dark kenga dawo yani wako kupanga dipulani shani au kana vyepo kana lakotenga losi unkupanga ipulani shani mwene mwakila munu mumaisha avene nawo maonera kimwene mokupangira vini vyokutenda nangu hapo ndikwenda ila yakuka kukaja kuona ngona nga wanao ngulima kaja ng'ondo ila nangu changa changa po papemba hapa kinga kwa limu Mungu wanelamu ila nanapiga na mtola napiga na mskri daxi tiger limp uti aba nangu wabemulita ndiva ndikati songolita hapa ndiva ya basinginga nando kubali na mimi ila kwa shipati changu nikaviona mwenyewe hata naweza kuhusu na mimi ila nikujuka nga ndida paradi kinga hapa nikujuka mfiki support ngupiki support kumena mende ata papa wakumwikwa vanu wetinda kuwisha ndanga ndakwigwa kandi umweni momo nkuloteka kulinganga miyanga kulota kuimba shinu chikuvinika kwa vanhu ikuenda kustudio kwanja kuja matushi kulojele vanu matushi chendukengashisho kunyata na mimi iloto koneka kuradi kwetuweti kwetukutanga shidi wako tungutangasa vasanii va matushi shinu kengasho ni hauna tendi ya nangu nemba limu lya kutukana mene nangu imba limu lya mapenzi nguimba limu lya kufundisha mwachi makuna mimushilambo yakenga ing'ondo ye tunaimba kwa kuwa kila msanii madwana kulambela imbi ng'ondo kwa kuwa kinange Kenga kwetu. Tuleke apo tukinapadiiki tutamitifu tota kumalilanga na pakulota avala vapagwitiwa kukomentari vatamentimba kava kukusikiria kava kenga kwali pali paukawidi pakutangola kwautangele ako vandavalanga kukomentari nangula tangumanyi padikidiki kenga kwali wako ndipita kushikola namanyanga nabe kawe kushikola injomba nangu njomba kushikola ngupitikala ive kupita kala kuti tuvikile kala kanjiko kulota kupagwa mang'amung'amu kidogo muti ive kupita kala kuti tupitikala wakulanga kupaga mang'amung'amu pakambela kushikola ng'amangu kushikola njomba nangu lapali lapali ila ndikatowila bagili mavili tubayi nana msingi ata kuninguja nangu aona tenda ng'ondo msiyunga kutika sinyida ndikowa mene nani kwangumani yani uvalanga vipagwiti muti mwangu muti mwangu ibakilile nazo undiwa kade Eric Brown andimba limo lwachiyungu ndiwa kwiko iko Swahili Swahili ukenga tangu ikulikila apa nikuikwa na mene Swahili ata ishimakondi sho ata ngunda kukuika jo yani lugha kidogo yongu yumbili nangu na wasinti nangu nangadi nangadi sede yangupatikana nangu nangalisete ya kola mikushikushikushkenga vingi asi ndiona tipagwa papemba kenga hapa ya ila nikujuka wako ube kurari kuni ngujuki nangu ngupiki shibawo vivene shibawo ayi wako ngokesha doni nangu mradu kenga nikupiki chibao nangu wako mashabiki lako nangu wamteni bae nemba kenga wako nangu ngwakesha doni haya tuvyako nomushi tuki tukontinuari na kutangola na malovi letu muda ukoda unkutuleka chipindi acho lote kuwika vetu vashana uvi ya mo mkoda ila nangu changujuka na mashabiki langu nangu Eli Brown ila nikujuka na mene bananguzalau vangulindile novidadi mwashombe nangu nga maduwa mavili lala vanapata vanau vaulile vanapata maduwa mavili lala Tundipaga pamo mumba palapanda la radio comunitaria PK mu wakati kenga ukanji tunkulo chukujugo na mene kenga kwali zote kulilaila na msanii wetu atuvele nawo apa HB uko kumanyika na lina lima Eric Brown aka HB. Tundipaga apa pamo nelo kanji tundimwigwa mwali valangangidile mwene kumapumwisho pa maisha lake la muziki na apa nelo nkukontinuari kuka na mushu vinji vitekunjipa ikava kenga kwavi ndedotika tinapaka pamo na tuvalangila mwashi mwalota kukila na muziki wake kanji kwa nelo apa tunkumalilila popa. Aha. Eric Brown for life. I am clever. Nilipoanza mziki wakati shule nasoma, wa kutoka kimziki wakarudi kwenye ngoma.